Saluton, parolas Tomaso, kai mi volas montri al vi mian tegmenton. Saluton, parolas Tomaso. Bonvenon al Esperanto Variety Show. Kiam ni pensas pri varieteo, ni pensas pri muziko, dancado, scherzoi, sketchoi, ĉu ne? Sed hodiaŭ la temo estas laboro. Peza, malpura laboro. Oni povas vidi che mia tegmento ne estas in bona stato. La tegolo estas tute detruitaj de la suno, malnovaj, ĉu ne? Do kaj multaj eĉ mankas. Do ni heredis tiun domon de la avino de mia edzino, kaj la avino ne volis ripari la tegmenton. Ŝi insistis ke ĝi estis nova, kaj ni ne volis puŝi la aferon. Kaj nun ni provas solvi tion, ni deprenos tiun tegmenton kaj konstruos novan. Do jen oni povas vidi tiun altan arbon, kaj tiu estas alia afero kion mi diskutos en alia filmeto, tiu pinarbo, ĉu ne? Tiu fakte estas danĝera loko por stari, ĉar la tegoloj ne estas bone algluitaj al la tegmento. Kaj jen tie estas unu kiu tute libere kuŝas sur la surfaco. Unu el miaj lernantoj en Aitaki estas efektive fakulo pri sekureco en la laborejo, kaj mi raportis al li kion mi faras tie ĉi, kaj li faris mian aperon. Mi malŝatas ŝtupetarojn. Tion diris mia lernanto, kaj fakte ankaŭ tion diras mi. De tiu flanco oni povas vidi la parton de la tegmento kiun la avino ja konsentis ripari, ĉar efektive tiu likis kaj akvo venis sur la plafonon kiam ŝi ankoraŭ vivis. Bone, do jen la tegmento, tio estas la norda flanco, kaj ĉe la supro oni povas vidi la malnovajn tegolojn, kaj en sube oni povas vidi la mezan nivelon, la mezan tavolon, kaj tiuj tegoloj efektive ne estas tiel malbonai, char oni riparis la tegmenton antaŭ ol ĝi fariĝis tre malbona. Kaj en la suba parto tie oni povas vidi la lignajn ŝindojn, kiuj estis parto de la originala tegmento. Ni devos depreni tiujn ĉion bone. Kaj jen tie oni povas vidi la diversajn tavolojn, eble. Bone, kaj ni uzas forkegon por forŝiri la tegolojn, kaj estas tabuloj tie por stari sur la tegmento. Efektive mi iomete timas altecojn, do tio estas problemo por mi. Tio ne estas bona laboro por persono kiu vere timas. Kaj finfine ni povas vidi la muskojn ĉe la malalta flanko, kaj ankaŭ tio estas problemo. Do, yes, ni vere devas ripari la tegmenton. Sed granda parto de la laboro estas simple ordigi la aferojn. Por tiuj kiuj ŝatas tian aferon, tiu fakte estas tegolo de la malnova tegmento, kaj ĝi estis sub alia tavolo, kaj ĝi efektive aspektas sufiĉe bona, ĉar oni riparis ĝin antaŭe, sed jen tiel aspektis la surfaca nivelo, tute eluzita, tute detruita de la suno. Tio aspektas iomete pli bona, sed apenaŭ. Mi filmis tion en la komenco, kaj intertempe mi trovis pli bonajn manierojn por kolekti la rubojn de la tegmento, sed jen tiel ni komencis. Kaj mi plenigas tiun ujon kaj forportos ĝin al la granda rubaĵujo. We need more rubble. More rubble. Kiam mi diskutis tiun laboron kun unu el miaj lernantoj en Aitaki, mi lernis novan vorton efektive. Do mi ĉiam uzis la vorton tegolo por tiuj asfaltaj aferoj,
sed tegoloi kutime estas el argilo. Kai alia vorto estas ŝindo, kaj ŝindoj estas kutime el ligno, ĉu ne? Do la demando estas ĉu tiuj asfaltaj aferoj estas asfaltaj ŝindoj aŭ asfaltaj tegoloj. Do mi simple diros tegolo. Sed yes, do mia tegmento ja havas 3 tavolojn, kaj la plej suba ja estas veraj lignaj ŝindoj. Do tiel ni devas forpreni la malnovan tegmenton kaj surmeti novajn tabulojn, kiujn vi vidos poste. En mia frato sur la tegmento. Jen la vesponesto. Mi vidas kelkajn aferojn sur la planko, do mi ne promenos tie. Kompreneble mi volas danki al Chandlero kaj Ŝano kaj la aliaj patronoj, sed ni ankoraŭ ne venis al la fino de la filmeto. I'm down here. Forgot to tell you I was coming back. Eble vi volas scii kiel mi filmis la supron de la tegmento. Do jen la afero, rigardu en la ombro, tie vi povas vidi ke mia kamerao estas sur longa stango, fakte longega stango, kaj mi povis levi ĝin tre alte, kaj tiel mi povas filmi de alia vidpunkto, sen mem iri al la alta loko, kie mi efektive vere timas. So good boy. Do jen la tegmento. Mi submetas novajn tabulojn tie. Mi forprenas malnovajn. Rigardu kiel lerte vi faras. La tutan. Sycamore is definitely bigger. Well, that one does give it a nice run for its money. Well, it's between these two here. Definitely that one. Well, when you're filming on the ground, the one down below has a thicker trunk, yeah. Well, it's actually bigger. It's fatter. But it's not as tall. Ju pli longe ni atendas, des pli pluva fariĝas la vetero. Effektive mi vere faras al mi zorgojn, ke la vetero ŝanĝiĝos, kaj ni ne povos fini la tegmenton. Do atendu la raporton post kelkaj semajnoj. Dankon por spekti. Ĝis!